Assam Mala 2 compensation pipe pu aphuthak tongsekot pen rat atum pherangke amei kangni pon. Pini niphai 5 nilakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongagora havar along tongsekot pen rat atum chingrumsi pherangke amei kangni pon. Bangso kangni pon nangkok alamthe ke non keklembom Dokmoka to Najan mate Rongmongve kacheleng atovar Assam Mala 2 atovar compensation pipon thekthe pu ajok pherangke amei phapon nangkoklo. Athe penang an longle phelang kanahok thedunglo lapen bari bithung hormu kanahok thepik. Lasi non kekhibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Land and Revenue EM Ritesh Enghi atum aphan choningri pon. Dak arlok keduk arat atum aphan compensation nangpivek tha pusi choningri pedopon. Rongmongve pen Dilip Tokbi, 365 News, India. To tangte pini labangso press meet kedo aphuthak nelitum akaprek alam kali, ithevet alam lasi nelitum pini press meet nangtum media atum aphan tame nangchephapon-iklo. Lasi nelitum lalo pini labangso press meet kedo ke nelitum non Dokmoka Rongagora Pukhuri Road mate Assam Mala non keklembom labangso atovar aphuthak alamsi nelitum ning chereng nelitum masi ako press meet do nangkoklo. Laso kedo ye thik lapulo, je nelitum non amat Karbi Anglong ateng pulo tangte mate ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM kehai Dr. Tuliram Ronghang kaningje alangli pensi nelitum alamthe kelong pensi nelitum ta pini press meet dolo, alangli abang pulo, labangso tovar along abangke tovar si nangji ma mate tangka si nangji pulo, alangli abang pulo tovar si nangji pulo. Alam ta ahok lo, je ilitum tovar kave je ringpiklo tame ilitum akarki lalo, je tovar si dolo pute ajat ahin beta ilitum develop. Voiphit seta, non nelitum ahavar along abangke lason lo theklong pon abangke longle phelang itum Karbi Anglong ke lakha unit do tahai mene, longle. Seta non kedobom abangke mane abangke tovar arai, asapso hem chikim pabor pabar do. Lason ta kali mo pen alanglitum ta ningjelo, alangli ta ningjelo, je ladak ke mane ke medi patta dolo, mane ke eksonia patta dolo, lahai khajana chet chitulo. Anchot kalisi mane abangke labangso longle si ponpidetlo pulo tangte alanglitum ke longle kachiridamji aphan abangke avelo. Athe ilitum chini, je ilitum ahavar atum ke itum athe atum ke kedo kedo kali. Athe hem chikimbor alongle laso do chocho. Lale ponpidetlo te lapusi kelong lang ma. Anchot kali nang bari bithung kethir tanglo. Bari bithung sonse dolo, nane kobi dolo, mane rubber dolo, mane bithi dolo. Kaprek kaprek atum ke chosonsi tang dolo, choson tang dolo. Lasi anke non abangke lahai si pondet pulo tangte, nelitum ta mathalo je laso longle ke pondet pulo tangte anam asabak chelonglo pulo tangte nani ba churi damji ba chuti kedamji pusita menmen tongthekthe seta bor-ipon athai doji. Non abang nelitum Karbi Anglong ateng pulo tangte atovar abangke nangpipo, atovar mesenpo, thetanpo tame compensation abangke sikai sita longle pu alam do. Seta ladak abangke ithela abangke nani ke school ta ho mane kulat ahem lason athak kaprek kaprek jongsi government atum pen kachera pharmu ponpidet pulo tangte labang kimpidetji ba pidetji pu. Tame rat atum abangke, rat atum longle anta avelo ba kosonlo, avelo ma. Tangte laso rat atum aphan ke ithela pidamlo pulo tangte laso mane abangphu aphan abang laso longle ponpidetlo te alangliphan abangke akai si padukphit, pajutphit asonsi nangmandetji. Lasi nelitum chiningri dam thela aphanlo, je Karbi Anglong Autonomous Council along labangso kacherapdun thetan thetan abangphutin nelitum aphan chepaduk pira, je non keklembom Assam Mala tovar along anuttin abangphutin aphan sitame alongle ahemphu aphan compensation abangke pivek nangji pusi nelitum nanglitum labangso media ahin pen kadokave aphan kapachinilo, anpar tame chiningri le tholo je nelitum keduk kesung asonsi non nangtebokbomlo, athe tovar abangke nangchengbomlo, pen ning chereng lo je laso tovar mo nanglechit pulo tangte mane ahem alongle pondet setame asabak chelong te mane adim chiridampo ba kheti tame choklem thekji pusi mathalo, non ake-ong kesung atovar nanglerok nangnaklo, mane ban abangke non nelitum atovar abang lalo, hem chikimbor anchot, kipu dam ilam thela lo, anu nat ke arlo pherung lason ase. Latum ke cheterek si mo avelo. Je jongsi ako laso jongsi langvekji, bisat se kote council, autonomous council kote nangtoi tame je, koson latum ahok ahok hi nangpalang tame. Lasi nelitum non abangke, ithela si pudamlo, ajat abidi pen tame atovar ta nangpinon lapente compensation tangka ta nangpi nangji pusi neli abang neli detlo, kadokave nelitum arat abangke chiningrilo, athe anuttin abang komat ke arleng ithelo pate program et ke thekthedetlo. Lasi la press meet pen kedo pusi laso la channel hoi pensi nelitum ke nangpasar thek cholo, nelitum ke kadokave ta lasi anuttin nangkamatha dam lalo, kapangdak si pangdak hedet cholo, nelitum abangke compensation atangka kajat abidi pen tame nelitum nangpivek nangji pusi chiningri bodi pen. alongle aphelang si dampo. Labangso alongle ke nelitum ke kaprek along tame kechiri angthekji aphan ajakong avelo. Kaprek ahavar tame labangso alongle nelitum kechiri damji aphan tame avedetpo, lapen ajakong masa nelitum avelo. Nelitum along arideng along, nelitum along ki, mane kopilo ma kidang asonsi cheplangdet. Lalo nelitum chini yang tu kenai lo. Lasi nelitum penang an theklong je compensation apoisa pipon thekthe la kadokave. Seta laso bedak det ke rat atum ke aning oi lak alam lapen aning oipikji alam kedo. Lasi neli choningri padikrimlo alanglitum aphan. Neli alanglitum aphan choningri lahelo. Jiti Karbi Anglong Council, District Council atum tame aphan tame nelitum choningrilo. Non Autonomous Council aphan tame alanglitum prapjin pen labangso compensation kepipon thekji aphan nelitum arat aphan nangklempi nangpo pusi nelitum ke choningrilo lapen choningri thiplo. Lalo. Lapen eson alam lahelo, pini langdam nang bang Assam under along sitame jiniki la Kaziranga alongle sitame nelitum thekdamlong lapen nelitum chini. Alanglitum ke me ha puruk puruk pen ilitum aphusar atum kedo Bagori asor sitame alanglitum ke labangso Kaziranga parlo cheklo. Voiphit sitame halangtum ke mentu Assam amentu sitame alanglitum aphan ke 55,000 lapen 1, 1.5 lakh lapuson atangka kipiponlo. Lapen 1 lakh 155 poisa pen tame halatum ke kipipon theklong. Apotsi neli choningri tu lasi government pen ke labangso atovar aphuthak ke sure lapen ahokpet abang atangka kipivekji. Apotsi nelitum ja labangso along nelitum chini lapen nelitum ta choningri tu lasi nelitum aphan mesen pen labangso tangka mate la compensation kelongji aphan si neli ke kachoningripon lapen nelitum kadokave pini rat gaonbura do, sala dolo, alangtum tame nelitum chehanglo labangso aphuthak along chingvai aphan. Lasi non jongsi nelitum aphan labangso compensation pipon thekthe pute nang ajak keding aphan alam tame nelitum tame alanglitum aphan tame mathapon nangkokji lapen nelitum ta langpon nangkok. Lahelo neli kipu kangtung lapen kachiningri alamthe ke. Lasi nelitum aphan ke pini penap pen labangso compensation akam nelitum kopi pisi asonsi rat atum keklem thu nangjima. Labangso nelitum aphan nanghang asonte meparji, kopi pi asonsi nelitum ahormu chipichokpon thu thekjima, lapen nelitum compensation atangka kelongpon thekji aphan kopi pi akam klem nangjima. Labang ke nelitum ahin aphan prapjin pen la revenue EM alangli hoi pen nangpachini dapji aphansi neli chiningriponlo. Lahelo. Kardom media bitung atum aphan. Pini arni nelitum labangso ahavar along, Rongagora ahavar along, nelitum labangso jirpo atum pen lapen rat atum pen sar gaonbura atum ta do, labangso a media nelitum kepha nangkok, mate kachophapon nangkok lapen labangso press meet pado nangkok alamthe ke lasonlo. Lasi nelitum kachiningri alamthe do, labangso aphuthak si nelitum ningjeponji. Lasi bihek ke abang ke non la Dokmoka to Nojan, labangso alongle aphuthak tovar kevan bom non BJP tame penang an ke-ready mek dolo. Lasi labangso aphuthak alongsi nelitum kaningje kangtung lahelo. Je tovar ne nangjima mate tovar nangnema pu alamthe nelitum aphan ison son along ma media along nelitum aphan kepaklang do. Sitame nelitum abang ke lahelo compensation abang ke nangvekji. Athema nelitum puruk puruk labangso nelitum aphusar, nelitum aphusar select atum an tame labangso alongle phelang si nelitum dobom. Lapen labangso alongle kedo tame nelitum akejoi pine kedo lason kali. Nelitum patta anuttin sitame non ta chevanrep do. Penang atum ke miyadi patta do, lapen penang atum ke 100 do, labangso 100 abang ke lason lo. Alanglitum tame tangka kave pen miyadi kachuk, jitu kepaklem nangkedet lapuson ta alanglitum nangkok ke un-edet nangkoklo. Apotsi nelitum ke labangso compensation abang ke akenangsot lo. Athema labangso compensation pulote penang nelitum langdam lapen theklong lapen chini. Labangso bari longle phelang kedam lapen hem rit kedam lapuson do. Pulo tangte nelitum tame asap asap vet alongle. Pulo tangte nelitum ta compensation pen longle pin pute nelitum labangso kedoji aphan ta nelitum ke kosonsi nelitum ta khajona kachipi lapen Kaprek kaprek miyadi patta kedo atum ta ardi avedetpo, neli puji abangke. Lasi labangso abangke neli choningri ingtung, Doctor Sir Tuliram Ronghang lapen non kedobom Revenue EM Ritesh Enghi sir, lapen dak Socheng Dhenta constituency baideo, Kache baideo, alangli sitame alanglitum kadokave neli chingvai pisi labangso compensation abangke nelitum aphan ke nangvekji pusi itum rat hoi pen ke kaningje kangtung lapen ningje thiplo. Jongsi kali pute labangso tovar ke nelitum aphan compensation pipon thekthe pute nelitum aphan ke bangso tovar ta nangvan pipedet si keme. Ethe ningje.